Imsefliden timseflidin, leḥbab merra i d-ittwalin, azul fell-awen, ansuf yis-wen ɣer tedwilt-nwen, gar-awen yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran daɣen i d-nemlal ass-agi i wakken ad nesqerdec u ad nemmeslay ɣef yiwen usaka iwumi nsemma Ad tidireḍ Lmasiḥ. Ass-agi ad neɛreḍ ad d-nessefhem amek i nezmer ad nidir tudert tamasiḥit akken tt-ibɣa Sidi Ṛebbi, akken daɣen i d-imeslay fell-as wawal n Sidi Ṛebbi. I wakken ass-agi ad d-nerr isteqsiyen i nesteqsay yal ass, neɛreḍ-d gma-tneɣ Farid, i wakken-nni ad d-yerr isteqsiyen-agi. Gma Farid, ad k-iniɣ azul fell-ak, mṛeḥba yes-k ɣer tedwilt-nneɣ. Azul fell-ak a gma, azul i wid d tid i ɣ-d-isellen, s lferḥ d ameqqran daɣen. Tanemmirt-ik a gma Farid i tikkelt nniḍen. Uqbel ma nɛeddi ɣer yisteqsiyen, bɣiɣ a gma Farid ad d-nwali ayen i d-tferqeḍ yakan deg yiwen unejmuɛ ɣef wayen yeɛnan asaka-agi. Ma d-yeqqar dagi, nekkini ttwasemmreɣ. D ayen iɛeddan. Ttwasemmreɣ akked Yasuɛ Lmasiḥ. Neẓra belli Bulus i d-iketben tabrat-agi ur yelli ara d win yumnen asmi i yettusemmer Yasuɛ Lmasiḥ, yerna ur yettusemmer ara deg umidag. Mi ara nwali akka s lefhama-nneɣ, s lɛeqliya-nneɣ. Ma d-yeqqar dagi, nekkini ttwasemmreɣ akked Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella ad ttidireɣ, mačči d nekk ay yettidiren, ce n'est plus moi qui vis, ad d-yeqqar d Lmasiḥ ay yettidiren deg-i neɣ yis-i. C'est Christ qui vit en moi. Si je vis maintenant, ma yella ttidireɣ tura, di tfekka-agi-inu, neɣ di tudert-agi di lqaɛa, ad ttɛiciɣ s liman neɣ di liman di Mmi-s n Ṛebbi yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yeqqar i yi-ḥemmlen, i yefkan tudert-is ɣef ddemma-inu. A gma Farid, tebdreḍ taseddart-agi i d-yeqqar Bulus, ttwasemmreɣ akked Lmasiḥ. Ladɣa yebɣa ad d-yini belli nekni ass-agi ad nsemmer tifekkiwin-nneɣ, neɣ yeqsed-d lḥaǧa nniḍen? S tidet, Bulus mi d-yenna di tebrat i wat Galat deg ixef wis 2 taseddart tis 20, yenna-yak nekkini ttwasemmreɣ akked Yasuɛ Lmasiḥ. Yehder-d mi yettusemmer Yasuɛ Lmasiḥ, yettusemmer yid-s Bulus. Lukan ad nwali, Bulus ur yelli ara d win yumnen ass deg i semmren Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. Xas yeḥḍer, ur yettusemmer ara akked-s. Akka neɣ ala? Ṣṣeḥ. Mais d acu i yebɣa ad ɣ-d-yini dagi, ilaq ad nefhem. Ad k-yeqqar Lmasiḥ, mi yettusemmer ɣef ṣṣalib, ur yettusemmer ara i yiman-is neɣ ɣef yiman-is, xaṭer mačči d amednub. Ur yeḥwaǧ ara Lmasiḥ ad immet ɣef ddnub-is neɣ ad immet ɣef yiman-is. D imqeddes ay yella. Mais Lmasiḥ ɣef ṣṣalib yettwasemmer ɣef talsa irkelli, l'humanité, yakk amdan. Akka, si tazwara ma d taggara, yettusemmer fell-asen. Ɣef wayagi, di teswiɛt kan deg ara yamen, di lweqt-nni kan mi ara yamen umdan s Yasuɛ Lmasiḥ, ad yekcem deg wayen inekmalen deg umidag. Yasuɛ Lmasiḥ yettusemmer i kečč, i nekk, i wid d tid i ɣ-d-isellen. Akken kan i numen, nekcem deg wayen inekmalen. C'est pour ça i d-yenna Bulus, axaṭer yerra-d s lexbar, yefhem, ttwasemmreɣ akked Yasuɛ Lmasiḥ. D annect-nni i ɣ-ittmuddun tawwurt ar Sidi Ṛebbi, swayes i nuɣal d arraw-is, axaṭer ixelleṣ Yasuɛ Lmasiḥ ssuma ɣlayen ɣef umidag. Ur yeqqar ttwasemreɣ yid-s. Mačči akken ass-agi nekni nruḥ ad nsemmer iman-nneɣ ɣef ṣṣalib akken i yettusemmer Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭi. Tanemmirt-ik a gma Farid. Tanemmirt. Ad nɛeddi ad nwali asteqsi nniḍen. Ɣef wayagi ma yella nemmut, donc mačči d nekkni ay yettidiren, d Lmasiḥ ay yettidiren deg-neɣ. Ma yella d Lmasiḥ ay yettidiren deg-neɣ, donc d netta ay yesselḥun tudert-nneɣ. Ma yella tesɛiḍ Lmasiḥ d amsellek-ik kan, bɣiɣ ad k-d-iniɣ drus. Lmasiḥ d amsellek-nneɣ, d Ssid-nneɣ. Yella lxilaf mliḥ mliḥ, mi ara d-tiniḍ Lmasiḥ d amsellek-iw. C'est bon, yelha. Mais ma yella yeqqim kan d amsellek, tewwiḍ kan d amsellek, umbeɛd txeddmeḍ akken i k-yehwa, wagi lḥaǧa nniḍen. Lmasiḥ d amsellek, d Ssid-nneɣ. Dɣa akka i sen-d-yenna lmelk i yimeksan-is, ilul-awen-d di temdint n Sidna Dawed yiwen umsellek, Ssid. Amsellek d Ssid. Ssid, meɛna-s ad yili d Ssid di tudert-iw. Neḥwaǧ nekni ad s-neǧǧ i Lmasiḥ ad iseddu tudert-nneɣ. Nekkini mmuteɣ di Yasuɛ Lmasiḥ. Kulci inekmal yettunefk-iyi-d i nekkini, akken ma nella s imasiḥiyen, nesɛa tazmert-agi i wakken ad nidir Lmasiḥ. A gma Farid, tenniḍ-d ad nemmet i yiman-nneɣ. Tzemreḍ akka ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek i nezmer ad nemmet i yiman-nneɣ? Daɣen, aladɣa lmut-agi ara nemmet i yiman-nneɣ, d asurif amezwaru ara nexdem i wakken ad nizmir ad nidir Lmasiḥ? Eh ben oui. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d, d ayen ara naf di Linǧil Luqa deg ixef wis 9, taṣeddart tis 23. Ini-ak, win i yebɣan, d ayen i yenna Yasuɛ Lmasiḥ i yinelmaden i ɣ-d-yeqqar i nekkni, win i yebɣan ad yi-d-iḍfer, win yebɣan ad yi-d-iḍfer, ad iddu yid-i, ad yidir yid-i, ɛla ḥsab-inu nekkini, ak-yeqqar ilaq ad yeǧǧ iman-is. Qu'il renonce, ad yeǧǧ ɣer yiman-is, u ad yerfed amidag-ines, u ad yi-d-iḍfer. Dagi ad d-nuɣal ar usteqsi-nni amezwaru, bac ur xelḍent ara, est-ce que ad nsemmer iman-nneɣ ɣef umidag, amek ad refdeɣ ṣṣalib-iw, est-ce que ad ɛelqeɣ tazrart deg ṣṣalib, neɣ amek? Mais lmeɛna n ṣṣalib, n umidag, la croix, d lmut. Et d acu-tt lmut-agi? D wagi d asteqsi-inek. Mi ara ǧǧeɣ seg yiman-iw, mi ara ǧǧeɣ si lḥeqq-iw, mi ara ǧǧeɣ si lebɣi-inu, i wakken ad ḍefreɣ Ssid-iw, xaṭer d Ssid i yella. Mačči d amsellek kan. Isellek-iyi, ih, mais daɣen d Ssid-iw. Donc, ass-agi nekkini, est-ce que ad xedmeɣ lebɣi-w, ad sedduɣ di lebɣi iman-iw, neɣ ad mmteɣ ɣer yiman-iw, ad mmteɣ ɣer lebɣi-inu, ad mmteɣ ɣer ṛṛay-iw, mačči d lmut ara ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw xaṭi, mais ad mmteɣ ɣer ṛṛay-inu, ɣer lebɣi-inu, u ad ḍefreɣ neɣ ad aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a gma Farid. Daɣen imi d-tenniḍ d Lmasiḥ i yettidiren deg-i. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ d Lmasiḥ i yettidiren? Amek i yezmer Lmasiḥ ad yidir deg-i? Ma yella qebleɣ Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-iw, ma yella neqbel-it s tidet, axaṭer, akka i d-nenna, Lmasiḥ d netta i d Ssid, ikcem-d ar tudert-nneɣ, donc, awufan a Ṛebbi, awufan a Ṛebbi, nekk aɣ-d-inehhu wawal Sidi Ṛebbi, i wakken ad nelḥu tikli, akka i d-iqqar wawal Sidi Ṛebbi, yenna-k ad telḥum tikli yuklalen asiwel i d-tusawlem. Nettusawel-d, nuɣal d imasiḥiyen, ilaq ad nidir tudert tamasiḥit. D Lmasiḥ-nni ay iḍebbren deg-i. D netta ay, tudert-iw d netta ad tt-yidiren. Donc ad xedmeɣ ayen i yebɣa, ayen yettraǧu ar ɣur-i Sidi Ṛebbi. Ma yezweǧ yiwen ɣef lemtel, meqbel ad yezweǧ ad yili d aɛezri, célibataire. Donc le célibat, yesselḥay-it, ileḥḥu en tant que d win ur nezwiǧ ara. Mais ma yekcem yiwen di zzwaǧ, ur yesɛi ara lḥeqq ad yelḥu ɛla ḥsab neɣ am win ur nezwiǧ ara. Mačči d célibat ara yesselḥun tudert-is, mais d zzwaǧ. Ṣafi kan ad yettxemmim, ad ixeddem, ad ileḥḥu, yakk tudert-is ad tili ɛla ḥsab n zzwaǧ-nni i yezweǧ. Aṭas i k-yeqqaren, d ayen i nsell akka, ma wid ur numin s Lmasiḥ, ak-yini d ayen yerra axxam, yehda-t-id Ṛebbi. Axaṭer, ayɣer i ṭixer i lecɣal n dir? Axaṭer yerra axxam. Yezweǧ yiwen. Ass-agi kan ur ttɛiciɣ ara am win ur nezwiǧ ara, mi ttɛiciɣ am win izewǧen, axaṭer zewǧeɣ. Zzwaǧ, ma zemreɣ ad sxedmeɣ tteswira-agi, zzwaǧ d netta i yi-yesselḥuyen, axaṭer kecmeɣ deg-s. Ass-agi qebleɣ Yasuɛ Lmasiḥ, qebleɣ tudert tamasiḥit, donc ad idireɣ en tant que d amasiḥi. Lmasiḥ ay yesselḥun tudert-iw. Tenniḍ-d daɣen deg wayen i d-nesla akka tura, tenniḍ-d amsellek akked Ssid. Tzemreḍ akka s telqayt ad ɣ-d-tesfehmeḍ lmeɛna n yimeslayen-agi, neɣ d acu n lemxalfa yellan gar umeslay-agi amsellek akked umeslay-agi Ssid? Ma yella awal n Sidi Ṛebbi ihḍer-d ɣef wayagi, c'est qu'il y a lxilaf. Mi d-iruḥ lmelk ɣer imeksawen i wakken ad sen-d-ibeccer, neɣ ad sen-d-yawi lexber belli atan ilul-d Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yas: "Ass-agi, di temdint n Dawed, ilul-d umsellek, Ssid." Ma yella awal n Sidi Ṛebbi yenna-d ayagi, c'est que yesɛa lmeɛna, yesɛa leqsed, yesɛa amkan-is, yesɛa azal-is. Ilul-awen-d umsellek, ilul-d Ssid. Ma yella ass-agi nekkini qebleɣ Yasuɛ Lmasiḥ d amsellek-iw, d ṣṣeḥ isellek-iyi d amsellek-iw, yerbeḥ. Lameɛna ur t-qbileɣ ara d Ssid-iw, xaṭer Ssid d acu? D netta ay yilin d Ssid n tudert-iw. Donc, d netta ay yefken lameṛ, d netta ay d-yefken lameṛ, nekk ad iniɣ ih. D netta i d Ssid-iw, nekk ad t-iḍefren, mačči d netta ay d-iḍefren. Xaṭer tikwal, nezmer ad nɛic, nettwasellek, d ṣṣeḥ, bien sûr, d amsellek i yella, mais ilaq daɣen ad t-neqbel d Ssid di tudert-nneɣ. Yella lxilaf meqqer. Ayagi, llan di sin, d amsellek-iw, d Ssid-iw. D akken i t-qebleɣ d amsellek-iw, daɣen di tudert-iw ilaq ad qebleɣ d Ssid-iw. A gma Farid, nezmer ad ncudd ayen akka i d-tesfehmeḍ ɣef umsellek akked Ssid, ɣer wayen yettwaketben daɣen deg Wat Ṛuman 6:22, anda d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad nuɣal d aklan n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna-is, ma yella Sidi Ṛebbi d Ssid-nneɣ, lmeɛna-is nekkni d aklan-ines. Ala dɣa ameslay-agi akli, neɣ deg way di tmussni-nneɣ, neɣ di lfehma-nneɣ, neɣ deg wayen akka i neqqar di tektabin, akli yecmet. Ccɣel am akken ur yesɛi ara lḥeqq ad d-yemmeslay, ad d-yini d acu i t-iqerḥen, d acu i t-yuɣen, am akken d tukksa n leqder. Lameɛna deg wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ taṣeddart-agi, d acu i tebɣa ad tessefhem, neɣ d acu i tebɣa ad d-tini, ad nuɣal d aklan n Sidi Ṛebbi. Dagi Sidi Ṛebbi ihḍeṛ-d ɣef lebɣi n umdan, lebɣi-nneɣ. Zik nella lebɣi-nneɣ yella yettwaḥkem. Nebɣa neɣ nugi ad nexdem ayen n dir. D akla n ddnub. Mi di tseddart-agi i d-tuddreḍ, di tseddart tis 22, deg ixef wis 6 n tebrat n wat Ṛuman, yenna-yak, zik tellam d aklan n ddnub. Lameɛna tura, même di tseddart-nni ar deffir, lameɛna tura tettuserrḥem. Tettuserrḥem. Nettwakkes-d si tkelwa-nni, ṣafi d lmeɛna-ines nuɣal d ilelliyen. Tuɣalem d aklan n Ṛebbi. Lmeɛna-ines ass-agi nekkini s lebɣi-inu, aqeddac, neɣ akli, aklan zik, ccɣel qeddcen, mudden akk tudert-nsen s lebɣi-nsen i umɛellem-nsen. S lebɣi-nsen xtaren. Bon, peut-être uɣen-t-id acu, mais autant que d akli, imi yella d akli, iqeddec i umɛellem-is. Ass-agi nekkni d tteswira i wakken s lebɣi-nneɣ nekkni ad nmudd kullec. Ad nmudd yakk tudert-nneɣ, lebɣi-nneɣ akk ad yili ɛla ḥsab n Ṛebbi. C'est une image d tteswira di tɛibranit, normalement, lmeɛna-ines, akli neɣ aqeddac d yiwen. Aqeddac. D'ailleurs, même nekkni s Leqbayel, nessexdam-it wawal-agi zik, ma yella yiwen akka isendeh s waṭas, ad s-tiniḍ, "Ay d aqeddac-ik nekkini." Nessexdam-it zik. Isendeh-ik s waṭas, awi-d win, bal, ad s-tiniḍ, "Ay d aqeddac-ik nekkini." Nettwali-t zik am akken yecmet, mačči d aqeddac-ik nekkini. Mi tura di Lmasiḥ, aqeddac. Ccɣel, tikwal ma nesɛa lmacakil akked wawal-agi akk, d aqeddac. D cciɛa. D cciɛa. Netta lḥal d aqeddac, d akli. Lmeɛna-is d akli. Tefkiḍ akk tudert-ik i Ṛebbi, donc ad tiliḍ ɛla ḥsab n wamek i yebɣa umɛellem-ik. Amek i yebɣa Sidi-k. Voilà. Ibarek Ṛebbi gma Farid. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Nekni yellan d imasiḥiyen, ad d-yeqqar wawal Sidi Ṛebbi, ma yella win yellan di Lmasiḥ, il est une nouvelle créature, yuɣal d lxaliqa tajdidt. Muqel acu d-yeqqar, les choses anciennes, ayen yellan d aqdim, iɛedda, atah tura kullec yuɣal d ajdid. Romains 6:6 yeqqar-d, sachant que notre vieil homme a été crucifié avec Christ. Xaṭer di Galates, Bulus ihedder-d ɣef yiman-is, mais Bulus yenna-yaɣ-t-id di tebrat n wat Ṛuman, di tebrat n wat Ṛuman, deg ixef wis 6, taseddart tis 6, yeqqar, ilaq ad neɛlem belli amdan-nneɣ aqdim yettwasemmer akked-s, lmeɛna-is akked Yasuɛ Lmasiḥ. Akked Yasuɛ Lmasiḥ. Mbeɛd mi nettwasemmer akked Yasuɛ Lmasiḥ, bien sûr, tufam-tt-id, win yettwasemmren akken i yettusemmer Lmasiḥ, donc ad yili yemmut. A gma Farid, mi d-tuddreḍ taseddart-agi d-yeqqaren, ma yella yiwen di Lmasiḥ, yuɣal d lexliqa tajdidt. Ayagi yebɣa ad d-yini d akken ur d-yewwi ara maḍi fell-aneɣ i wakken ad nedneb. Neɣ tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ ssefhem nniḍen? Xaṭi. Mi ad d-yenna, win yellan di Yasuɛ Lmasiḥ yuɣal d lxaliqa tajdidt, ayen yellan d aqdim iɛedda, yekfa, atah tura kullec yuɣal d ajdid. Ur yebɣi ara ad d-yini belli dayen tudert-nneɣ tura, tikli-nneɣ, dayen ur nettuɣal, ccɣel, ur nettuɣal ara ad nedneb. Ad nmuqel ar tudert-nneɣ imezwura, d nekkni kan, ad nebdu kan syagi, tudert-iw, tudert-ik, ur nezmir ara ad d-nini aql-aɣ tura dayen. D imqeddsen, ur zeɛfeɣ, ur ɣelṭeɣ, ur ɣelliɣ, xaṭi. Mačči d acu-agi yebɣa ad d-yini. Yebɣa ad ɣ-d-yini, d axemmem-nni n usteqsi-nni n seg-lina, zik nella d aklan. Nxeddem ayen ur nebɣi ara. Bulus yenna-t-id s yiman-is, di tebrat n wat Ṛuman, yenna-k a nnger-iw. Yenna-k mi ruḥeɣ ad xedmeɣ ayen yelhan, ttafeɣ-d iman-iw xeddmeɣ ayen n dir. Atan amek i yella umdan. Mais ass-agi d ilelliyen di Lmasiḥ. Ass-agi tettunefk-aneɣ ṭṭbiɛa, une nature, ṭṭbiɛa tajdidt. Mačči d ṭṭbiɛa-nni n ddnub, nettwakkes-d seg-s. Ass-agi mačči d aklan n ddnub. Ass-agi ur nxeddem ara ddnub, xas ur nebɣi ara. Ass-agi amasiḥi ma yexdem ddnub sik, yebɣa-t. Iɣurr-it weɛdaw, tɣurr-it tnefsit-ines, yeɣli, nezmer ad s-nsemmi d aɣelluy. Mais daɣen nniɣ-t-id dinna, ilaq ad nefhem, yesɛa mliḥ azal tenqiṭ-agi i wid aɣ-d-isellen, ilaq ad nefhem, ad d-nerr s lexbar, yerna ad tt-ntebbet daxel-nneɣ, belli nekkni dayen mačči d imednuben. Aṭas n imasiḥiyen, même tikwal di ccnawi n imasiḥiyen, ad tesleḍ, nekk d amednub. Nekkni mačči d imednuben, nekkni d iḥeqqiyen. Amin. Mačči d imednuben. Lameɛna nɣelli di ddnub. Yella lxilaf gar ma yella nekkini d amednub, sɛiɣ ṭṭbiɛa-nni n ddnub, akked ma yella ɣelliɣ, ccḍeɣ deg-s. Ɣef wayagi i yeǧǧa tawwurt, Sidi Ṛebbi yeǧǧa tawwurt n ttuba, di Yuḥenna, yenna-k ma yella testeɛṛfem, tqerrem-d s ddnubat-nwen, Sidi Ṛebbi d aḥeqqi d imekdi, ad awen-isemmeḥ. Mazal ad nɣelli di ddnub. Mazal ad necceḍ. Mi gar ɣelluy, teccḍeḍ, teɣliḍ, ad d-tekkreḍ, ad tkemmleḍ, ad telḥuḍ, akked tettɛiciḍ tzedɣeḍ din, tebɣiḍ, wigi d lḥaǧa nniḍen. Ilaq ad nexdem lxilaf gar ma ad d-nini amednub akked win iɣellin di ddnub. D leḥwayeǧ yemxalafen. Ibarek Rebbi gma Farid. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. D anwa i yesɛan am mmi-s, i yesɛan Yasuɛ Lmasiḥ, i iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, tesɛiḍ tudert, tudert-agi n dayem, ur ttaǧǧa ara i uɛdaw neɣ i umdan, neɣ parce que teɣliḍ di ddnub. Ilaq ad nexdem lxilaf gar ddnubat akked ddnub, ad naweḍ ar ɣur-s. Lmasiḥ ikkes-aneɣ si tkelwa n ddnub, ikkes-aneɣ ṭṭbiɛa n ddnub, mazal nɣelli di ddnubat. Illa lxilaf gar nekk d amednub akked ɣelliɣ di ddnub. Mi d-tenniḍ, a gma Farid, mi d-theddreḍ f ddnub, amasiḥi yezmer ad iɣli di ddnub. Ass-agi, amasiḥi mi ara yeɣli di ddnub, ayagi yebɣa ad d-yini dayen truḥ-as tudert n lebda, dayen iruḥ-as leslak, dayen ur yettusemmi ara tura d mmi-s n Sidi Ṛebbi, axaṭer yeɣli di ddnub, neɣ axaṭer idenneb, xas s lebɣi-s neɣ mačči s lebɣi-s. Xaṭi. Dayagi ilaq, tanqiḍt-agi neɣ asteqsi-agi, ad s-nruḥ kan s ttawil, ilaq ad ɣ-d-fehmen watmaten, neɣ cciṭan ad ifares tagnit, ad yezzem atmaten, ad ten-yawi s lembaɛid. Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma, Sidi Ṛebbi iḥemmel-aneɣ, Sidi Ṛebbi d aḥnin, Sidi Ṛebbi ifaz di ṛṛeḥma-ines. I nezmer ad nettkel fell-as. Xas neɣli, ad d-nekker. I leslak-nneɣ, ḥess-iyi-d mliḥ, ad d-ḥessen mliḥ wid d atmaten-nneɣ. Leslak-nneɣ mačči d tamellalt, ma zemreɣ ad s-semmiɣ akka. Lḥaǧa fragile. Ciṭ ɣur-k, non. Mačči kan akka, nezmer ad neɣli akka d-nniɣ seg dinna, nezmer ad neɣli di ddnub. Nezmer ad neɣli di ddnub. Lameɛna, Sidi Ṛebbi yeǧǧa tawwurt n ttuba. Bɣiɣ ad d-nwali, ma tebɣiḍ, tiseddarin-agi di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef amezwaru, tabrat tamezwarut, ixef amezwaru, voilà, di tseddart tis 8. Muqel acu d-yeqqar dagi, 1 Jean 1:8. Ma yella neqqar-d nekni ulac deg-neɣ ddnub, ur nɣelli ara, ad k-iqqar nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Dagi, tabrat-agi tettmeslay i yimasiḥiyen, i wid yumnen. Qqar nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Yerna tidet ulac-itt deg-neɣ. C'est que neɛlim ara, nessin ara tidet. Ihedder i imasiḥiyen. Di tseddart tis 9 yeqqar, ma yella nqerra-d ddnubat-nneɣ, netta d acu-t? D imekdi, d aḥeqqi i wakken ad ɣ-isemmeḥ. Yerna ad ɣ-izzizdeg yakk si ṭṭeɛfat-nneɣ neɣ si ddnubat-nneɣ. Di tseddart tis 10, iɛawed-as-d, yenna-yak, ma yella d-neqqar nekni ulac deg-neɣ ddnub, ad k-iqqar nerra-t ṣafi yeskiddib. Qeṭɛen-tt-id, yenna-k aḥeqqi ad yeɣli sebɛa iberdan i nnhar. Wagi d aḥeqqi. Ad neɣli, ad neɣli. Mais mačči nettɛici di ddnub. Mačči s, non, nezmer ad neɣli. Muqel di tseddart, deg ixef wis sin taseddart tamezwarut, yenna-yak, ay arrac, petits enfants, ay arrac imecṭaḥ, uriɣ-awen-d ayagi, muqel, i wakken ad tɛelmem belli ddnubat-nwen. Muqel, uriɣ-awen-d ayagi i wakken ur tdennbem ara maḍi, lukan i yeḥbes da, lukan i teḥbes tseddart-agi dagi, terwi fell-aneɣ. Uriɣ-awen-d ayagi i wakken ur tdennbem ara maḍi. Ur teḥbis ara dagi, tettkemmil tseddart-agi, yettkemmil, yenna-yak, et si quelqu'un, ma yella yiwen deg-wen yeɣli di ddnub, yedneb, ad k-iqqar nesɛa bugaṭu ar tama n baba-tneɣ, wagi isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. Acu i ixeddem bugaṭu, l'avocat? Win yettḥunnun fell-aneɣ. Ad k-iqqar, ma yella neɣli, yehder-d ad nqerri s ddnubat-nneɣ, ad nesteɛref belli neɣli, ad nruḥ a Sidi Ṛebbi, s-nini han ɣliɣ, ɣelḍeɣ, yenna-yak nesɛa bugaṭu. I Sidi Ṛebbi a ɣ-yerḥem. Ma yella nesteɛref, ad aɣ-isemmeḥ. Yenna-yak di tebrat n wat Ṛuman deg ixef wis 5, taseddart tis 8, yenna-yak, Ṛebbi ibeggen-d leḥmala-ines ar lǧiha-nneɣ, mi akken nella déjà di ddunit d imednuben. D acu ara d-tiniḍ ass-a imi nuɣal d arraw-is? Ṣafi ad d-ibeggen ṛṛeḥma-ines, ad d-ibeggen leḥmala-ines akteṛ. Ɣef wayagi, bɣiɣ ad fkeɣ afud i watmaten d tiyessetmatin, xas ma yella teɣliḍ, xas truḥeḍ mebɛid, ur d-qqareɣ ara xdem ayen i k-yehwan, Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma, mačči deg wannect-agi, mačči deg uxemmim-agi i nella, mais bɣiɣ ad d-smektaɣ belli Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma, xas teɣliḍ, xas teccḍeḍ, Ṛebbi d baba-k, uɣal ar ɣur-s, iqbel-ik, ad k-yeqbel akken telliḍ. Qerri-d, steɛṛef, tqebleḍ ṛṛeḥma-ines. D bab n leɛnaya i yella. Amin. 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 Tanemmirt a gma Farid, ad nwali daɣen asteqsi nniḍen. Asteqsi ad d-yasen mbeɛd ayagi, ahat yella di telqayt-inek. Est-ce que imasiḥiyen ttɛicin asteɣleb-agi, neɣ ayen akka yenekmalen di Lmasiḥ ɣef umidag? Imasiḥiyen ferḥen akk, imasiḥiyen kecmen akk deg usteɣleb, imasiḥiyen akk ttɛicin tudert tamasiḥit akken i tt-ibɣa Ṛebbi. Malheureusement, Malheureusement, ayen yesseḥzanen, amur ameqqran, amur ameqqran ur ttɛicin ara Lmasiḥ. Asteqsi-inu, a gma Farid, amek ass-agi i yezmer umasiḥi ad iɛic leqdasa, akken i t-id-nwala akka tura, di ddunit-agi yeččuren d ddnub, di ddunit-agi yeččuren d ccehwat? D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, amdan s yiman-is ur yezmir ara. Yeqqar-d di Zabur wis 119, cfiɣ ara acu n tseddart di Zabur wis 119, ihedder-d même ɣef ilemẓi, xaṭer akka s uxemmim n umdan ad d-nini, dɣa akka i d-yenna, amek ilemẓi yezmer ad iḥrez tudert-is di ṣṣwab, di tezdeg? Amek? Yefka-d asteqsi-agi d wagi. Ilemẓi, yezmir ara. Yenna-k ma yella yeẓẓa-tt deg wawal n Ṛebbi. Ma yella yeẓẓa-tt am ttejra-nni yellan rrif n waman, d-ittawin lfakya-is di lawan. Akken, Zabur amezwaru. Ma yella yeẓẓa-tt. Ulac amdan i izemren ad yexdem lebɣi n Ṛebbi s yiman-is. Bulus s yiman-is yenna-d, d ameɣbun i lliɣ, a nnger-iw, d anwa i yi-ssukksen seg yiman-iw. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lebɣi n Ṛebbi. Meɛna Bulus ur yeḥbis ara kan dinna. Di tebrat i wat les Philippiens, deg ixef wis 4, taseddart tis 13, yenna-yak, tura zemreɣ kullec s win i yi-sseǧhaden. Muqel acu d-yenna Bulus. Lukan d-yini Bulus, tura zemreɣ kullec, yeḥbes din, terwi fell-aneɣ. Ad ɣ-tekcem tugdi. Bulus yezmer, i nekk amek ad xedmeɣ? Ṣafi s tezmert-iw, mačči s tezmert-nneɣ. Yenna-k zemreɣ kullec s win i yi-sseǧhaden. S yiman-nneɣ ulac d acu nezmer. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-t-id di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 15, yenna-yak, ulac d acu tzemrem ad txedmem mebla yis-i. Meḥsub, ulac d acu tzemrem ad txedmem mebla yis-i. Ṣafi, ilaq Yasuɛ Lmasiḥ. I Bulus yenna-t-id, zemreɣ kullec s win i yi-sseǧhaden. Ma yella nekni ndum deg-s, ma yella nekni nruḥ ar ɣur-s, ma yella nekni nettazzal ar ɣur-s, ad d-nawi tazmert ar ɣur-s, s wakka ad nizmir ad nexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ad neḥrez awal-is. D annect-nni i ɣ-yawin ukan ad nizmir. Nebla s-yes, mebla taɣimit akked Ṛebbi, ur nesɛi ara tazmert s wacu ad nɛic mebla ddnub di ddunit-agi. Tanemmirt a gma Farid. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Ṛebbi yessukkes-d At Isṛayil s ttawil n Musa. Yessukkes-iten-id neɣ xaṭi? Yessufeɣ-iten-id si Maṣer. Leḥḥun tudert tajdidt, en nouveauté de vie. Akken ɣal, ttɛicin ara leḥsab n Maṣer, mi ttɛicin ara leḥsab n usiwel n Ṛebbi s ttawil n Musa. Ḥeṣlen deg uneẓruf, mačči ḥeṣlen, leḥḥun deg uneẓruf. Yefka-yasen-d times ad farsen s-yes, ad seḥmun yes. Tagut ur ken-yesḥaz ara yiṭij, lqecc-nsen ur ɛyin ara, ur qersen ara. Yella waya neɣ ulac? Wwḍen ar zdat lebḥer, deffir-nsen d acu-t? Ferɛun, tazmert n ṭṭlam, d wayen i nezmer ad d-nmager, akka d lmut, akka d lmut, akka d lmut, akka d lmut. Ṛebbi yessers-d afus-is neɣ xaṭi? Yessukkes-iten neɣ xaṭi? Ṛebbi yexdem lmuɛjiza, yefka-yasen d acu ččan, yexdem kullec, xaṭer yekmel kullec. Ma At Isṛayil mmuten akk deg uneẓruf. Ur ten-yenɣi cciṭan, ur ten-yenɣi uneẓruf, ur ten-yenɣi lebḥer, ur ten-yenɣi Ṛebbi. Zad wi ten-yenɣan d lɛeqliya-nsen. D ṣṣeḥ a gma Farid, lukan d-nefk tteswira n ugdud-agi n At Isṛayil d wayen i d-nettɛici nekni ass-agi, d ṣṣeḥ Sidi Ṛebbi yekkes-aɣ-d si tkelwa am akken i d-yekkes agdud n At Isṛayil si tkelwa, yefka-yasen Sidi Ṛebbi tilelli, yerna Sidi Ṛebbi di yal tikkelt, xas ttɛaṣin, xas beɛden fell-as, yettnubu di lexṣaṣ-nsen, yettili yid-sen, lameɛna ayen yesḥissifen d akken ɣer taggara, mmuten akk, negren irkelli. Widak-nni d-iffɣen si tmurt n Maṣer, ur kcimen ara ɣer tmurt-nni n lweɛd i sen-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. I nekni ass-agi, neɣ imsefliden d temseflidin i ɣ-d-ittwalin, d acu n ufud i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ, neɣ acu n nnhawi i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ, i wakken ad dumen di tudert-agi n leqdasa, i wakken ur ttemcabin ara wegdud-agi n At Isṛayil, ur ttmettaten ara, lameɛna ad idiren, u ad weṛten tagelda n Sidi Ṛebbi? Amin. Ba, ayagi yeɛna-yaneɣ irkelli, ama d nekk, ama d kečč, ama d atmaten, tiyessetmatin, wid i ɣ-d-isellen. Ur ilaq ara ad necbu ṣṣeḥ At Isṛayil. Yeqqar-d di Zabur wis 119, voilà, d taseddart i ɣ-yeɛnan irkelli, neḥwaǧ-itt irkelli, di tseddart tis 11, Zabur wis 119, taseddart tis 11, yenna-yak dagi, ḥerzeɣ awal-ik deg wul-iw, muqel, ḥerzeɣ awal-ik deg wul-iw, i wakken ur dennbeɣ ara mgal-inek. Ḥerzeɣ awal-iw. Ma yella nekkini, d ayen i s-d-yenna Ṛebbi i Josué, Yacuɛa. Yenna-yas, meyyez ɣef wawal-iw am zal am yiḍ, i wakken s-yes ad tiliḍ d imekdi, ad telḥuḍ d imekdi, ad tfeɛleḍ amek, ad tiliḍ amek bɣiɣ. Donc, ma yella nekkni ad nettɣama d Ṛebbi, ma yella nekkni ad nettnadi ɣef Ṛebbi, ma yella nekkni nelluẓ Ṛebbi, ma yella nekkni neffud Ṛebbi, Ma yella nekkni nesɛa lḥir daxel-nneɣ, di Apocalypse, yenna-yak, deg tektabt n Tuffɣa, yenna-yak, sɛu lḥir, tub, uɣal ar Sidi Ṛebbi. Sɛu lḥir, akken neɣ ala, tub, uɣal ar Sidi Ṛebbi. Donc, ma yella nekkni nesɛa lḥir ar wawal n Sidi Ṛebbi, nesɛa lḥir ar tɣimit akked Ṛebbi, nesɛa lḥir ar temlilit akked watmaten, ayagi akk ad d-nejmeɛ, ad d-nagem seg-s tazmert, s wayes i nezmer ad nelḥu xas deg uneẓruf. Ad neddu d Ṛebbi, yerna ad t-nessefṛeḥ. Ayagi yeɛna-yaneɣ irkelli. Ad k-ibarek Ṛebbi, a gma Farid. Tanemmirt ɣef tririyin-agi ifazen aṭas, aṭas. Nessaram d akken imsefliden d temseflidin i d-iqqimen am yettura sfaydin s tririyin-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen nniḍen, tzemrem ad ɣ-d-tarum ɣer tansa-nneɣ www.epito.com. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen di lehna. Ar tufat. Amin. Amin.